Ӕвӕдза, Хуыцауы сфӕлдыст дунейы, ӕвӕццӕгӕн, ницы ис ссарӕн хӕхбӕстӕй рӕсугъддӕр, хӕхбӕстӕй цымыдисагдӕр ӕмӕ сусӕггагдӕр. Кӕд ӕмӕ диссагӕй диссагдӕр ӕрдзы нывтӕ бирӕ фенӕн ис зӕххы къорийы алы кӕрӕтты, уӕддӕр хӕхтӕ сты тӕккӕ сыгъдӕгдӕр, бӕрзонддӕр, тӕмӕссагдӕр бынӕттӕ, ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ схонӕн ис ӕгӕрон уӕлӕрвты сӕрбӕрзонд ӕмӕ фидыцджын ӕнцӕйттӕ. Ирыстоны хӕхбӕстӕ та ӕнӕгуырысхойӕ ӕгасӕй дӕр хуссарӕй-цӕгатӕй у рагон замантӕй фӕстӕмӕ табуйаг, Хуыцауӕй арфӕгонд зӕхх. Алы комы дӕр, уӕлдайдӕр та 2000 метрӕй бӕрзонддӕр бынӕтты, ис минӕй фылдӕр кувӕндӕттӕ. Ирон адӕм рагон замантӕй фӕстӕмӕ кӕдӕм цыдысты куывды ӕмӕ абоны онг сӕ бастдзинад хӕхбӕстимӕ кӕй фӕрцы хъахъхъӕнынц, уыдон. Таурӕгътӕм гӕсгӕ кӕддӕр дард незаманты Хуыцау а-зӕхмӕ куы рарвыста дуне ӕмбарынады зонындзинӕдтӕй ӕххӕст нӕртон адӕмы, куы сын снысан кодта раттын иудадзыгон цӕрӕнбынатӕн Кавказы бӕрзонд хӕхтӕ, уӕд сын скодта уыимӕ стыр кадджын лӕвар. Уый ӕрӕмбырд кодта бӕрзонд уазайы цъуппыл йе сконд зӕдты ӕмӕ дауджыты ӕмӕ сын бахӕс кодта Ирыстоны ӕппӕт кӕмттыл ӕмӕ зӕххытыл аудын, сӕ арм сыл дарын ӕмӕ сӕ уӕларвон сыгъдӕг тыхтӕй цух ма уадзын. Хуыцауы уынаффӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ уӕларвон цӕрджытӕ раргом кодтой сӕхи нӕ рагон фыдӕлтӕн, бацамыдтой сын алы кӕмтты уӕлдай фӕрнджындӕр, сыгъдӕгдӕр бынӕттӕ, ӕрцӕрын кодтой сӕ быны сӕрмагонд мыггӕгты минӕвӕртты, бабар сын кодтой уым уӕзданӕй, кадджынӕй цӕрын ӕмӕ ӕххӕст кӕнын цымыдисаг ӕмӕ табуйаг кувыны ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй абон дӕр, кӕд нӕ хӕхбӕсты цӕрӕг бирӕ нал ис, уӕддӕр алы ирон мыггаг дӕр хъуамӕ зона, йӕ гуырӕн авдӕн, йӕ ратӕдзӕн кӕй ис хӕхбӕсты. Алы ирон лӕгӕн дӕр йӕ уидӕгтӕ кӕй цӕуынц кӕцыдӕр комӕй, ӕмӕ нӕ алкӕмӕн дӕр а зӕххыл йӕ фыдӕлты фӕрнӕйдзаг уӕзӕгыл кӕй ис стыр ӕмӕ кадджын, рухс ӕмӕ табуйаг бынат. Стыр Хуыцау ӕмӕ уӕларвон сыгъдӕг тыхтӕм йӕ куывд ӕппӕты хуыздӕр кӕцӕй хӕццӕ кӕны, ахӕм кувӕндӕттӕ, дзуӕрттӕ. Ирыстоны хӕхбӕстыл дзургӕйӕ, ӕнӕмӕнг зонын хъӕуы алы кӕмтты цавӕр дзуӕрттӕ уыдис фыдӕлты заманы ӕмӕ сӕ быны нырыккон мыггӕгтӕй кӕцытӕ рцардысты, уый. Абон уӕ хонӕм балцы Ирыстоны рагондӕр кӕмттӕй иу Уӕллагкоммӕ. Ахӕм ном хӕссы Дыгургомӕй Уӕлладжыры коммӕ ӕфцӕгыл бахизӕн кӕцӕй ис, уыцы рӕбинаг хицӕн ком. Уӕллагкоммӕ хауынц цыппар хъӕуы – Хуссар, Дымтӕ, Къӕмынтӕ ӕмӕ Гӕлиат. Нӕ ныхас райдайдзыстӕм тӕккӕ кӕройнагдӕр хъӕу Гӕлиатӕй. Гӕлиаты ном фыццаджыдӕр зындгонд у незамантӕй ӕрцӕугӕ Авддзуары кувӕндонӕй. Хуыдтой ма йӕ Урс дзуар ӕмӕ Узы дзуар дӕр. Иры рагфыдӕлтӕ Авддзуарӕн стыр кад кӕй кодтой, ууыл фыста зындгонд Геродот дӕр. Уыцы ӕппӕты рагондӕр дзуӕрттӕ сты Лӕгты дзуар, Уацилла, Ӕфсати, Донбеттыр, Аларды, Фӕлвӕра ӕмӕ Тутыр. Никӕй бон у бӕлвырд зӕгъын, кӕд фӕзынд бӕрзонд хохы рындзыл ацы цымыдисаг дзуар. Уымӕй уӕлдай нӕу бӕрӕг, цавӕр уыдис йӕ фыццаг хуыз. Фыдӕлты заманӕй ма ацы куывддон бынаты баззад ӕрмӕст дурӕй амад, бурбын змӕстӕй сӕрст бӕрзонд стела. Йӕ фарсмӕ цы дыууӕ агъуысты ис, уыдон арӕзт ӕрцыдысты ацы уаз бынаты фӕстӕдӕр. Чырыстон дин Кавказы куы хӕлиу кодта византиаг император Юстиниан, уӕд. Фӕлӕ йӕм ирон адӕм кӕддӕриддӕр цыдысты куыд сӕ фыдӕлты рухс дзуармӕ. Суанг мах дуджы онг йӕ кувыны гъдӕуттӕ ӕмӕ фӕтк ӕххӕст кӕныны хъуыддаг лӕвӕрд сты Гӕлиатӕй рацӕугӕ цыппар мыггагӕн – Езетӕ, Годызтӕ, Хъалатӕ ӕмӕ Гӕдзаутӕн. Фӕстаг цыппар азы дӕргъы ацы мыггӕгтӕ сӕхи хъару ӕмӕ фӕрӕзтӕй ногӕй цалцӕг кӕнынц фыдӕлты кадджын кувӕндон. Уӕллаг комы адӕм тынг рагон заманты кӕй ӕрцардысты, ууыл дзурынц Гӕлиаты ӕмӕ Къӕмынты хсӕн фӕсхъӕуы цы зӕппӕдзтӕ ис, уыдон. Уым ссардӕуыд зындгонд хъобайнаг дуджы ӕмбисонды рӕсугъд бронзӕйӕ конд дзаума. Зӕппӕдзтӕ сты алыхуызон, зӕхбын ӕмӕ уӕлзӕхх зӕппӕдзтӕ дӕргъӕццон ӕмӕ фӕтӕн сӕртимӕ. Сты бӕстон амад. Хауынц алы дугтӕм, ӕмӕ дзурынц, ам кӕддӕр тынг бирӕ адӕм кӕй цард, ууыл. Рагон таурӕгътӕм гӕсгӕ Гӕлиаты кадджын дзуар Фароны ном рацӕугӕ у дунейы фарны номӕй ӕмӕ, куыд дзурынц, афтӕмӕй фӕзынд 5000 азы размӕ. Абоны онг йӕ кувыны гъдӕуттӕ ӕххӕст фӕкӕнынц радыгай Гӕлиатӕй рацӕугӕ мыггӕгтӕ. Фароны кувӕндонмӕ ӕрвылаз ӕрбацӕуы дзыллӕ адӕм. Се ппӕт дӕр ӕхсызгонӕй сӕмбӕлынц сӕ фыдуӕзӕгыл, фӕцин кӕнынц кӕрӕдзиуыл, зӕрдиагӕй фӕкувынц ӕмӕ цыдӕр сусӕг ӕгъдауӕй сӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕ арв ацӕуынц ацы фӕрнӕйдзаг зӕххы ӕмӕ байдзаг кӕнынц лӕджы уд йе нусон хъомысӕй. Фароны дзуар у Гӕлиаты хъӕуызӕд ӕмӕ ис йе скӕсӕйнаг кӕроны. Хъӕу йӕхӕдӕг ӕрбынат кодта бӕрзонд хӕхты хъӕбысы. Уыцы хӕхты цъуппытыл йӕ алыварс ис рагон табуйаг бынӕттӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ. Урс хохы сӕрыл Хъивоны фцӕгыл ис сыгъзӕрин лӕгты дзуары кувӕндон. Хъӕуы бакомкоммӕ Уызы рагъыл авд дзуары. Хъӕуӕн йӕ цӕгатаг фарсы бӕрзондӕй фӕлгӕсы Нӕлызӕды рагон дзуар. Йӕ хуссарварсы рагъӕй та Аларды дзуар. Дардӕй хӕхты кӕмтты сӕрты кӕсгӕйӕ рагон хъӕумӕ ӕнусты дӕргъы йӕ хъус дары табуйаг Уазайы хох. Уӕдӕ куыд не сты диссаг Гӕлиаты рагон мӕсгуытӕ, гӕнахтӕ ӕмӕ галуантӕ. Ацы ӕмбисонды рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фыццаг цӕрджытӕ, нӕртон адӕмы хъобайнӕгты ӕмдугон. Ӕнусты сӕрты мингай азты арфӕй ӕрхӕццӕ сты уыдон, куыд нӕ фыдӕлты куырыхон зонд, тых ӕмӕ хъаруйы ӕвӕджиауы ӕвдисӕнтӕ. Кӕддӕр ацы бӕрзонд хӕхты хъӕбысы уыдис арӕзт, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕнӕхъӕн сахар. Хӕхты уырдыг фӕхсытыл арӕзт цыдысты фидар галвӕндӕгтӕ. Хуырдур ӕмӕ сыджытӕй конд уыдысты иу иннӕйы сӕрмӕ саппытӕ, хор тауын ӕмӕ най кӕнынӕн. Нарӕг ӕмӕ къуындӕг уынгтӕй рахизгӕйӕ адӕмӕн сӕ бон кӕм уыдаид фезмӕлын бахъуаджы заман, ахӕм чысыл фӕзуӕттӕ. Зӕххы бынты хӕдзӕрттӕм уадис суадоны дон галы сыкъатӕй арӕзт хӕтӕлты. Цӕрӕн бынӕттӕн фылдӕр ӕвзӕрст цыдысты хуссарварс уырдыг хохы рӕгътӕ. Уым хӕдзӕрттӕ, гӕнахтӕ арӕзт цыдысты кӕрӕдзимӕ хӕстӕг, иу иннӕйы сӕрмӕ. Се хсӕнты уым уӕлӕмӕ цыдысты нарӕг уынгтӕ. Алы хӕххон хӕдзары фыццаг уӕладзыджы дардтой фос, дыккаджы цардысты бинонтӕ сӕхӕдӕг. Сӕ хӕдзары сӕр та уыд кӕрт, сӕ сӕрмӕ цӕрӕг сыхӕгтӕн. Гӕлиаты архитектурон комплексы ахӕм ӕнгом арӕзтад дзуры, фыдӕлтӕ фӕстауӕрцӕй кӕй пайда кодтой сӕ зӕххытӕй, ууыл. цӕмӕй хъӕубӕстӕ, хъӕуы алыварс уӕлхох быдыртӕ, уыгӕрдӕнтӕ, фосхизӕнтӕй пайда кодтаиккой фосы ӕмӕ зӕххы куыстытӕ кӕнгӕйӕ парахатдӕрӕй. Гӕлиаты хъӕуы рагон заманты ӕвӕрд уыдис алцӕмӕй ӕххӕст цардыуаг. Хъӕубӕстӕ сӕхи дарынхъом уыдысты. Зӕхх ӕмӕ фосы куыстӕй уӕлдай дзы уыдис алыхуызон ӕрмадзтӕ ӕмӕ дзы архайдтой ӕрмдӕснытӕ. Гӕлиаты рагон цӕрджыты ӕнӕфыст чиныджы баззадысты фыдӕлты лӕгдзинад, тых ӕмӕ хъару, цыт ӕмӕ намыс, ӕфсарм ӕмӕ ӕгъдау. Фыдӕлты фарны фӕндагӕн баззад дзӕвгар цӕрӕццаг ӕвдисӕнтӕ, ӕгъдӕутты ахаст, бӕрӕгбӕтты фӕтк ӕмӕ дунейы ӕмбарынад. Уыдонимӕ ӕмбисонды фидар цӕрӕн бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ. Гӕлиаты 1866 азы сфыстмӕ гӕсгӕ цардис 721 адӕймаджы. Уыдис дзы 96 цӕрӕг хӕдзары. Уыдон уыдысты 32 мыггаджы минӕвӕрттӕ: Абӕгатӕ, Айлартӕ, Арсӕгтӕ, Бӕлӕутӕ, Гыбызтӕ, Гӕдзаутӕ, Гаппатӕ, Гӕлӕбутӕ, Гуыссаутӕ, Дзилыхтӕ, Езетӕ, Зӕгӕлтӕ, Хъалатӕ, Коцойтӕ, Толастӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Аланты дуджы фӕстӕ ардӕм бирӕ мыггӕгтӕ ӕрбафтыдысты Уӕлладжыры комӕй. Зӕгъӕм, Гасынтӕ ӕмӕ Арсӕгтӕ равзӕрдысты тыхамонӕй ӕрбалидзгӕ Бесолты дыууӕ фсымӕрӕй. Годысты ӕмӕ Гӕдзауты мыггӕгты фыдӕлтӕ уыдысты Тырсыгомы цӕрӕг Булацаты мыггагӕй. Тырсыгомӕй ӕрбафтыд кӕддӕр Хъалаты мыггаджы бындурӕвӕрӕг Хъала дӕр. Гӕлиатаг фондз мыггаджы – Гуыссаутӕ, Гӕлӕбутӕ, Дзеджетӕ, Коцойтӕ, Касантӕ – равзӕрдысты Хъубаны зӕххӕй ӕрбалидзгӕ алайнаг мыггаг Мулдзугкатӕй. Цал ӕмӕ цал фӕлтӕры фӕивтой ам кӕрӕдзи, цас ӕмбисонды хабӕрттӕн уыдысты вдисӕн ныр ӕдзӕмӕй лӕууӕг мӕсгуытӕ. Кӕуылты уыд сӕ фарн ӕмӕ ӕгъдау ацы зӕххыл цӕрӕг уӕздан ӕмӕ кадджын адӕмӕн. Бирӕтӕ дзы уыдысты таурӕгъты дзуринаг. Афтӕ тынг цымыдисаг у ацы бӕрзонд ӕмӕ фидар рагон мӕсыджы фӕстаг цӕрджыты Къодоты мыггаджы таурӕгъ. Кӕддӕр Къодотӕ цардысты Уӕлладжыры гомы, Ксурты хъӕуы. Фӕлӕ иу рӕстӕджы халеры низӕй ӕгас мыггаг цагъды фесты. Баззад ма сӕ удыгасӕй иунӕг сылгоймаг, сӕ чындз Бӕгъӕгуассӕ. Фӕкуыдта уый йе намонд бинонтыл ӕмӕ рахызт Хъивоны фцӕгыл йӕ цӕгатмӕ, Гӕлиаты хъӕуы цӕрӕг Битутӕм. Фӕлӕ уыдоны дӕр баййӕфта рынчынтӕй. Ӕмӕ уӕд иунӕгӕй ӕрцард Цырухсы, алайнаг мыггаг Цӕраты мӕсыджы. Уым ын райгуырдис лӕппу, радта йын ном Дзаса. Лӕппу куы схъомыл, уӕд фыццаджыдӕр ацыдис Уӕлладжырмӕ ӕмӕ скодта хист йе дзард фыдӕн ӕмӕ йӕ мыггагӕн. Уый фӕстӕ сфӕнд кодта ус ракурын, фӕлӕ цы чызгимӕ бауарзтой кӕрӕдзи, уый бинонты Охъазты мыггаджы нӕ фӕндыд чызджы раттын сидзӕр лӕппуйӕн. Уӕд Дзаса аскъӕфта чызджы. Ӕмӕ сӕ расырдтой фӕстейӕ хъазты фӕдисонтӕ, уӕдӕ цы уыдаид. Дзаса йӕ уарзон чызг Фӕрдиимӕ куыддӕр сӕ мӕсыгмӕ баирвӕзт, афтӕ хъамаистӕй ӕрбахӕццӕ сты лӕбурджытӕ дӕр. Уӕд та мӕсыгӕй рацыд сӕ размӕ Дзасайы мад Бӕгъӕгуассӕ. Йӕ сӕрӕй йӕ сӕрбӕттӕн систа ӕмӕ йӕ Охъазты фӕдисонты цур зӕххыл райтыдта ӕмӕ сын загъта: «Хорз Охъазты мыггаг, сидзӕргӕсы хӕдзар бафхӕрын уӕ сӕрмӕ ма рхӕссут. Мӕ иунӕг сидзӕр уын сиахсӕн дӕр ӕмӕ ӕфсымӕрӕн дӕр бӕздзӕн, зӕгъгӕ». Уӕд ӕрхызт йӕ бӕхӕй фӕдисонты хистӕр. ӕмӕ загъта кӕстӕртӕн: Уӕ хӕцӕнгӕрзтӕ бафснайут. Систа сӕрбӕттӕн зӕххӕй, радта йӕ бӕхы Гуассӕмӕ ӕмӕ йын загъта: Дӕ сӕрбӕттӕн ӕгъдау ӕмӕ фӕрнӕй фӕдар. Йӕхӕдӕг сбадтис бӕхыл ӕмӕ барджытӕ араст сты сӕхирдӕм. Афтӕ ногӕй ауагъта уидӕгтӕ Къодоты мыггаг. Дзаса ӕмӕ Фӕрдийӕн рацыдис авд фырты ӕмӕ иунӕг чызг. Бирӕ амӕй-ай диссагдӕр цаутӕ хъуыды кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, Гӕлиаты рагон дуртӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы комы дӕр дугты тымыгъ ныууагъта йӕ тызмӕг фӕдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр абон дӕр ма Гӕлиат у, Ирыстоны ивгъуыд цардӕн хуыздӕр ӕвдисӕнӕн чи бӕззы, ахӕм хъӕутӕй иу. Ӕмӕ уый бахъахъхъӕнын ӕмӕ йын аккаг аргъ кӕнын зонын у махӕн не стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр хӕс. Гӕлиат у дзӕгъӕлы вналӕн ӕмӕ халӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕмбисонды аив архитектурон комплекс. Бӕргӕ, искӕд бон ирон адӕмы бон куы суаид сӕ фыдӕлты къухӕй амад фидыцджын галуантӕ, гӕнахтӕ, фидӕрттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ базилын. Хъӕуӕн йӕ фыццаг хуыз раттыныл бацархайын, ӕмӕ уӕд Гӕлиат дӕр, ӕнӕмӕнг зындгонд Мачу-Пикчуйау, дзыллӕ адӕмты стыр дисы бафтауид. Уыимӕ ацы зӕхмӕ ӕмбӕлы табуйаг цӕстӕй кӕсын, цӕмӕй ам уӕвгӕйӕ лӕг хайджын кӕна фыдӕлты ӕгӕрон фарн ӕмӕ намысӕй, цӕмӕй Гӕлиаты дзуӕрттӕм сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кувгӕйӕ иса сӕ ӕрвон хъомыс ӕмӕ хорз арфӕтӕ.